Ankole Media nakutangira kandi nakwakira nka buriijo ndi Beyazen ZJ tukiri Kampala ka turiyo kugira ngu tukuretere ba legend abariyo ba celebrities abariyo aba buriire okwe kandi omu Western Uganda tukubamanya itwe ekituresire nokugira ngu tubaronde ka tubakusye erizooba nitutakasheeshe burimu nibuza kwira eshaaha egi ahi turi twagwa ahari legend Don Hillary Boom the boy. Banza otukange. Yo. Twakutangira Ankole Media. Webare munonga, Eh. amazina ni Hillary Don, Boom the boy. Ninshaba ngu omutima gwona gumpe rukundo ei nyine egi n'eyaawe baby niinyenda tukore ebya buriijo yo. Elgon. Ninshaba ngu omutima gwona gumpe rukundo ei nyine egi n'eyaawe Baby niinyenda tukore ebya buriijo Ninshaba ngu omutima gwona gumpe rukundo ei nyine egi n'eyaawe Baby niinyenda tukore ebya buriijo Oh my baby murungi yaija Erizooba n'okurya byona iwe Buzima baby niiwe reeba Ekindi omunda nyowe tinkifa wizire Kwompereza aha byezire hey, Oh my baby Ninkwenda weena Kunkweta wagyenda na bariya Nsigara nintanyaguruka Oh give me baby you're my one and only Muhara w'abahinda Nokimanya ngu bingi nkabyemera Ndikurwana ngu nkakusigaza iwe Baby no Vibe kekirimu vibe kekiri ahaiguru. Yes vibe erimu era hati turi n'omu kiyungu by the way so ogambire abantu beitu boona turiho nituteeka. Hati egyo eshaaha ori Ankole media noreebwa a thousands and thousands of people. Yes. Nitwenda kumanya Ku waaherize kuteera eki ekyeshongoro eki waakangama ebya buriijo okaburira nkahi? Haza tindabuzire bantu mwe. Era abantu ba Ankole Media mwena nimbamanyisa ngu Hillary Don takaburaga wabura arimu naateeka kandi nanda kwihura ebinuzire. Era eshaaha egi turimu nitutamu obunzaari, nituteekamu buri kirungo kyona kugira ngu abantu tubaihurire ekintu kibanurire. Otatukangakanga tukategyereza nk'abaikiriza abatuura bategyereize Yesu. Apana. Ekintu eshaaha yoona kirimu nikiija. Kariya akasya akarabanze kudropinga karahi? Nibakeeta Byatereera project. Aha project ezirimu niziija, Byatereera already yabaire voiced, yashohwire in fact. So, Audio yashohwire? Audio yes, audio yashohwire. Twaza So aha hati YouTube nitwenda nitukifuna. yes, Byatereera Hillary Don. Hillary Don. Omuri witu wa Ankole Media za YouTube channel otayipingemu Hillary Don. Oreebe ekyeshongoro kiri eki yasigire yatuteera akahura. Akatutsigira hit, okatutsigira hit, yatukarakata, yatukarakata, twayebuuza okaburira nkahi? Apana ndiyo. Kumbe iwe noteekateeka, noteeka, nofumba, nofumba. Nyenda naaza kwihura, abantu barye banurwe kandi baigute. So n'ahabw'ekyo batakaagira obwoba, ebirungi biri omu maisho birimu nibiija. Nyenda kubateera mufuririzo hati. Tugambire aha ka video kawe ku wakozire aha TikTok kaka trendinga. Era ndono kaza omu comedy. No, ti comedy by the way, Kakatrendinga. kwonka turi omu murembe gwa social media. Oine kukopinga apu n'abahagizi baawe abaingi. Hati omurembe ogu turimu titwakirumbire eby'engoma n'engarabi wabura turi omu oine kugyenda n'omurembe TikTok, Instagram, Twitter byona. Kari akantu ka TikTok ninshaba DM swaga waaba notematema vidiyo egyo okatemu. Sawe kare tikiine nshonga. Kakatrendinga munonga munonga. Otherwise twashemererwa munonga kukufuna kandi nyenda ohamize abareebi baitu ba Ankole Media ngu okiriyo kandi orimu nogaruka kubateera endongo. Yes. So bantu mwe omurebi wa Ankole Media yoona ahu ori, Hillary Dora ari omu kiyungu nateeka kandi eshaaha yoona ninyihura ebirungi birimu nibyija. Yes. Yes twashemererwa kuba naiwe twatambura tukiri Kampala. Tugyende. Yo murebi witu wa Ankole Media tukiine Hillary Don. Hillary Yeah. Don twaba nitwenda kumanya. Yes sebo. Kobuzire kori Kampala, Western yitu keriyo, Kampala otwire nokora ki? Hati reka ngambire omurebi wa Ankole Media weena ahu ari. Nibagira ngu Ente ku egurya ebinyaatsi byaho, eza ahandi erondayo aha binyaatsi ebikiriho. So hati nyizire Kampala kuronda omwonyo kugira ngu. Green pastures Yes, oizire. eki barikweta green pastures omu Rungyereza. So n'ahabw'ekyo tinyebirwe Western ndiyo, kwonka nyizire Kampala kuronda ki? Omwonyo. Western nogarukayo ryari? Eshaaha yoona, eshaaha yoona nimba ndiyo, yeah. Era nambwenu ku muranyambe natungayo na na madamu okwe, mbwenu nikiba gye. Nimba ntakurugayo. Eh. Don Don akiri single. Butereevu. And seriously searching. Very. Ha- Searching. Era and nahabwekyo hunting. weena ori okwe eshaaha Ate niyo omukutuguruka nigureebwa egi. abaishiki munonga. Kyarangirwa aha aha Nkore Media officially. Yes. Don Don Hillary he is single And seriously searching. hunting. Yes. Not only searching Yeah, but also byona hunting. nikyo kimwe. Otherwise Don ramusyaho abareebi abamuka. Yo, Oba omazire obwire otakuza. Yes. First and foremost, nimukimanya Mpumude boy. So shout out abantu ba Mpumude Lyantonde mwena nimbakoneramu then na Western Uganda. Mpenda oya ninkukunda January to December omutima gwangye gwona ngukuhiire twara ebyangye reeta ebyawe. Ebya burijo ninshaba ngu omutima gwona gumpe rukundo ei nyine egi n'eyaawe Baby niinyenda tukore ebya burijo ninshaba ngu omutima gwona gumpe rukundo ei nyine egi n'eyaawe Baby niinyenda tukore ebya burijo Kikore nka burijo tugyende omu kidongo Onyige omunyigo mupeya nk'abarungu Mpa rukundo weeza gita aha kameeza Oh yeah Ku nkweta wagyenda na bariya Ntsigara nintanyaguruka My one and only obo gimme baby Muhara w'abahinda Nompendagura, nonkwata kubi kandi nokimanya. Omutima nkaguha. Ningwenda kwona. Banywani baawe niinyenda obagambire. Oti ogwo ou mbwine nakira n'aba buri. Abaabandize nyowe boona bakantama. Ebya burijo ninshaba ngu omutima gwona gumpe rukundo ei nyine egi n'eyaawe Baby niinyenda tukore ebya burijo ninshaba ngu omutima gwona gumpe rukundo ei nyine egi n'eyaawe Baby niinyenda tukore ebya burijo ninshaba ngu omutima gwona gumpe At large. We sign out na ndi Beazen ZJ wakikwata camera ni DM Swaga Namba emwe. hariyo Dokita Justology Asuman Hey. n'abandi bingi tiimu ni mpango munonga tukiri Kampala turiyo kukureetera bingi we sign out.